peaksime ütlema Tormis päästekõrjus. Distants on pane lühike siis siis tuleb täna rohkem rehvisuitsu ja rohkem sõud rahvale teha autod on selle jaoks vastavad väga tore ei oska sulle öelda päris täpselt mis see Atsi jõu number on aga Tormisel ka no 800-900 kindlasti No eelmise aasta piili, kus Tormis sõitis One Mile Challenge'il siis 313 km tunnis oli seal 700 midagi. Nüüdseks olevad peale keeratud seda ilmselt teha ka, eks reaalselt tuleva siin näeks, kui ta nüüd saaks sõitma tulla meile. Nii, ja ajab 837 ja 38 km tunnis vasakale.